Já, ég nú búin að vera leikstjóri frá því árið 2007. Síðan þá hef ég aðallega leikstýrt hérna í Þjóðleikhúsinu en líka erlendis, mikið af svona stórum ævintýrasýningum og ég ekki frá því að mér þykir það bara skemmtilegast. Af því að þá ég að varðveita barnið í sjálfur mér í leiðinni. Ég á sko tvær uppáhalds bækur frá því ég var lítil, Ronja Ræningjadóttir og bróður minn Ljónshjarta. Þannig að þegar Ari Matthíasson hafði samband við mig og bauð mér að gera Ronju, þá náttúrulega bara hoppaði í hæði mín af gleði vegna þess að Ronja var mín svona fyrirmynd, kvenn fyrirmynd, enda algjör kvenn hetja. Þannig að þegar ég kynntist henni því ég var cirka 10 ára, þá varð hún mitt uppáhald.